Bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride. Welkom terug. Ons is bezig met de kabelload voor die event en natuurlijk ook na die event. Zoals allemaal kan zien, een vuilkook en een paar tang en een vierkie. En alles is recht. You say black, I say white. You say bar, I say bite. Cheers, Pieter. Cheers. Daar zijn. Kabelkie. Kabelload te starten. Dit doe je op een vrijdag. Voor je een lang event te starten. Ik zal voor die camera die maar kan zien op staan. Baie mooi, Pieter. Cheers. Zoals jullie kan zien, was ons bezig met een lieflijke kabelloading weer. Fase 1 is klaar, die starter is. Met mijn breierpartner, Piet, gaan we voor ons vleesje picolen gooien. Die kabelload. Heerlijk Piet, heerlijk. Hou vast. Dankie. Ik sukkel met die braaier. Maar slip je vast. Niet van mijne, niet. Gooi die vlees, Pieter. Ah. Cheers. Cheers. Baby appelbrei vanaan, baby jy mag sly vanaan. Kom ons maak lewij vanaan, baby appelbrei. Daar's 'n volmaan oor die berge, die pap is nou gaar. Kyk wat my rokkie, die bokkie soek geval. O, blaas my vuvuzela, doen dit vir Mandela. Druk my grenadella, gee my die soekella. Die vyand is verder, die tellings op die bord. Swaai about die bokkie, ons dans is op die joint. Baby, wij jou boot vanaan, baby, ek voel stroom vanaan. Ek bring 'n Hey, hierdie is een heerlijke kabelload etiket. Lyk net voor een groot event morgenoggend. Bietjie slaai, bietjie vlees, bietjie aardappels en 'n bietjie vuilkook. Heerlik. bicycle. Kabelloading. Jy moet normaal eet. Jy eet 'n double meal. Almal ouens soos ek vir 2 jaar het gekabelload. Kyk hoe lyk ek van kabelload. Dit help nie. Ek vreet niks heel weekie, dan op 'n donderdag of 'n Vrydag aan vreet ek net sulke bore pasta. Dit help boggerol. Jy moet normaal eet. Eet net 2 keer soveel proteïene as normaal voor die tyd en na die tyd. Net om jou gewig in stand te hou. Veral as jy 'n 3-dag event of so doen. Maar verder, stick to your program. Anders gaan jy af. Chop. Give me a choice. Halleluja.